Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Ишиаша ицо аефир аҟны аиҿцәажәара «Ахшыҩ еилаҵара». Ари аԥшьбатәи ҳдырраҭароуп. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, абри апроект ала абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы адгылара ахьзыҟарҵо, ҳара имҩаԥаҳгоит телехәаԥшратә еиҿцәажәарақәа иахьа Аԥсны, Аԥсны ауаажәлар рҿы, аҳәынҭқарраҿы иҳагу, иҳабзоу, иҳамоу апроблемақәа, урҭ рыӡбашьаз иҟоу агәаанагарақәа, урҭ ушьҭан дара ажәлар, шәара ауаажәлар рҿы, аҳәынҭқарраҿы аус зуа ауаа рхы иадырхәаша ахшыҩҵакқәа рыԥшаара ҳашьҭоуп, урҭ рзы гәаартәалатәи аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭемраз Чамагәуа. Бзиала уаабеит, иҭабуп ҳаиҿцәажәара, ахшыҩлаҵара аҽалархәра уахьақәшаҳаҭхаз. Итрадицианы ишҳамоу еиԥш, аицәажәара азыҳәан ҳхы иаҳархәоит Аԥсны еицырдыруаз ауаажәларратә, политикатә, литература, акультура усзуҩцәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ирҳәаз ахшыҩҵакқәа. Лассы-лассы сара сазхьаԥшлоит урҭ рахьынтәи аҵарауаҩ ду Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа игәаанагара 1985 шықәсазы ианаҳҵаз. Убри алагьы ихацҳаркырц сҭахуп уахатәи ҳаицәажәара раԥхьатәи ҳанҵамҭа. Ҭемраз Чамагәуа, Ареспублика Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист. Қарҭтәи атеатртә институт даушьҭымҭоуп. 1966 шықәса инаркны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны аус иуеит. Уи атеатр аҟны инаигӡаз ароль хадақәа иреиуоуп алакәтә фырхаҵа Ахра, Нели Ҭарԥҳа лҩымҭа «Амра аԥҳа» ала иқәыргылаз аспектакль аҟны. 80-тәи ашықәсқәа рзы аспектакльқәа рыҟны иара ароль хадақәа наигӡон. Акритикцәа ргәаанагарала, урҭ аԥсуа театр аҭоурых аҟны анаҩс етапны иҟалеит. «Апринц Сигизмунда», «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» Кальдерон иҩымҭала, «Кассио», «Иули Цезар» Шекспир иаԥҵамҭала уҳәа убас егьырҭгьы. Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылаз ирольқәа иреиуоуп Тита Нани, «Кьоџьа арҭыҵшәа» Гольдони иҩымҭала, Аҩыза, Морган «Ашьхаҟынтә хланҵы» Миллер иҩымҭала, Аԥсыӡкыҩ, Ахымхәаҩ Инишмантә Макдонах ипиесала. Актиор Ҭемраз Чамагәуа аромантизми иласу аирониеи агәаартреи зыҟны еиларсу актиорцәа дреиуоуп. Ҭемраз Чамагәуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Сара агха иҟасҵаз ҳаефир мҩаԥызго арежиссиор иариашеит, хәыҷык иааркьаҿӡан акәзаргьы дышәҳардырит уаха ҳастудиаҿы иҳамоу ҳактиор Ҭемраз Чамагәуа иаазыркьаҿу ибиографиа, ирҿиаратә, еиҳарак ирҿиаратә биографиа, урҭ уи аҟны ҷыдала ҳаҭыр ақәҵаны, нас иахьа алшара анҳаулак ҳалацәажәар сҭахуп. Абри аибашьреи акультура усзуҩцәеи, интеллигенциеи убарҭ, убра ишьҭырхыз, убра усҟан иҟарҵаз аҿырԥштәқәа, уигьы хымԥада акырӡа аҵанакуеит. Уажәы, раԥхьа ишысҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьа алацәажәара азыҳәан ихатәроу ахшыҩҵак ҳазыӡырҩыр сҭахуп Шьалуа Денис-иԥа ицәажәара аҟынтәи ацыԥҵәахак. Сара қыҭак аҿы сыҟан, дзықәҵуа. Убра ажәақәак ҳәа рҳәан, ажәақәак сҳәеит. Убыс игаӡароу сыздырам, убыс сҳәеит. Шәқыҭаҿы, сҳәеит, амла иакуа аӡәыр дыҟоума ҳәа сҵааит. Моумоу, рҳәеит. Еи, сҳәеит, издыруада, аҭагылазаашьа цқьа ишәзымдыруазар ҳәа расҳәеит. Избан акәзар, қыҭа дуӡӡак аҿы арыцҳа дыҟамзар ҟалаӡом. Амла иԥсызҵәҟьа дыҟамзар ҟалап ԥсуак, аха амла иакуа ибароуп амни ақыҭа аиҳабы. Идыруазароуп, абри аҩнаҭаҿы абас иҟоуп, абри аҩнаҭаҿы абас иҟоуп. Ара ахәша иалачоит, ана абысҭа хьырӷьычуеит. Абри хоуҵароуп. Иҟазаап убри еиԥш афактқәа. Абысҭахь рӷьычуп. Анапхгаҩ бзиа убри иоуп, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа змоу, иара иҳәынҭқарраҿы, иара иҳәынҭқарра зысҳәо иқыҭа, иара иҳәынҭқарраҿы еилкааны имазар ауп. Убысҟан ауп иара ииашаҵәҟьаны ҳәынҭқарратә милаҭ ҳасабла данхәыцуа. Ҭемраз, ухаҵкы, хықәкыла уажә ҳазхәаԥшыз ахшыҩҵак, аҭагылазаашьа адырра, аҭагылазаашьа ахәшьара аҭара, ииашаны ахәшьара аҭара. Уи аҟынтәи нас уаԥхьаҟа иҟоуҵаша азхәыцра, ахь ҳаиасаанӡа хықәкыла абарҭ, хдырраҭарак ицаз уи алацәажәара, ауаа ргәаанагара аҳәара, иеибаҳҳәо ахшыҩҵакқәа рзыҳәан убас еиԥш иҟаз агәаанагарагьы сықәшәеит. Ус сарҳәт, хәыҷык ишәмыреиқәаҵәаӡо, хәыҷык апроблема уаанӡа иҟамзар ҟалап, ҳаԥсҭазаашьа иҵегь акырӡа еиӷьхеит, акырӡа еиӷьуп, акгьы ҳәа абас еиԥш иҟоугьы агәаанагара саҳаит. Иашоуп, агха ҳахьуа ҳмыхьуа, ҳхы ахәшьара иаҳҭои, ҳхы шаҳбои, урҭ акырӡа аҵанакуеит, хымԥада, алкаа аҟаҵара азыҳәан. Уара хаҭала, уара иоуҭо ахәшьара, уара ишубо, актиор, уи ибла иаҳа иҵаруп, ажурналист диацлаброуп. Ари дӷьаҵәыӷьаҵәуа, ари ҳхыбаҩ аҵарауаҩ ду, ари зиҳәоз, изырҳәоз ыҟами, ари уазк иаҩызан инхеит, Анцәа иџьшьоуп. Уи иахьатәи аамҭа ақәҿнаҭуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәара аҭахым, агәкажьра ҳара азин ҳамаӡам, избан акәзар, ҳара шәышықәса рхеи рҵыхәеи ҳҳәап, зыгәра гам амилаҭ шырҳәоз, знык иаҳауеит ареспублика, уи ашьҭахь иҳақәшәақәо збоит, аҩыра ҟаҵаны, шәышықәса ахи аҵыхәала егьа ԥынгыла, егьа рыцҳара, егьа цәгьара ҟалазаргьы, ажәлар рыԥхьагылаҩцәа ҟалон, ажәлар рҿы абас абыржәы ицәажәоз еиԥш, ауаа гылон имҩақәызҵоз. Арҭ, нас, аԥсуа жәаԥҟаҿы иҟами, ахшыҩ ԥшәымоуп, аҵара сасуп ҳәа, арҭ ахшыҩгьы аҵарагьы еилаҵаны имҩаԥызгоз ракәын, уи азоуп ирҳәозгьы зылҵуаз. Ара аӡәы игәы кажьтәуп ҳәа акәӡам, ари аҩыза аицәажәара шоуз ыҟоу ҳәа сгәы иаанагоит, нас иара ҳхшыҩ еилаҳҵап шәҳәоит, уи сара, Руслан, абри ихы ҳаҭәеимшьаӡа иумҳәоит ҳәа акәымзар, хшыҩ дук сыман, егьи хшыҩҭра сшыҟам уаргьы иудыруеит. Амала сара сгәаанагарақәа акык-ҩбак аҭагылазаашьазы еибаҳҳәар иаҳа еиӷьуп. Уи тенденциақәак ҟалеит, цәажәарақәак ҟалеит, ҳхала иҳазныҟәгом ари аҳәынҭқарра, иаҳа ас санаасҳалак, аҳара акәым, ауаҩы ихы-иҿы иааимгароуп уи аҩыза ахәыцра. Избан акәзар, ари ахақәиҭреи, ари ахьыԥшымреи, ари аҳәынҭқарреи шаҟаҩ алагӡаз ҳамдыруеи? Убри азыҳәан иахьа хәыҷык абри рҳәаратәы зхы ҟала ҳанаҳҳәо, ԥсыцқьала, ламысла, анхаҩы инаркны аҳәынҭқар иҟынӡа, дус ҳазҿу ҳусқәа рҿы иҳалшо ҟаҳҵаратәы аҭагылазаашьа ҟало ҳаламгар, хәыҷык ҳуашәшәырхуашәа сгәы иабоит, ҳаиҟарауаашәа, ҳасасхошәа сгәы иабоит. Иҟароуп. Абри иуҳәаз ахшыҩҵак, иаҳҳәап, азакәан аганахьала, аконституциа азакәан хада аганахьала иҟоуп аԥҟарақәа, анҵамҭақәа, зылацәажәара ҟамло, уи аҳәынҭқарра ахьӡ, ахықәкы, ахьыԥшымра, уи алацәажәара, аԥсахра. Уи шьагәыҭоуп. Убри ахшыҩҵак иахьа уаха ҳаԥсҭазаараҿы, журналистикаҿы, аԥсҭазаараҿы, ҳабалак, аполитикаҿы, ҳабалак иахархәара зҭаху хшыҩҵакуп. Абри уаанӡа ацензура рымҳәози, убри ахархәара ҟалаӡом ҳәа. Абри иуҳәаз ахшыҩҵак иаҳзыргылома, иаҳаргылома аԥсуаа ҳәынҭқарра, ҳаԥсуаами аҳәынҭқарра злаҟаҳҵогьы ҳәа, абас зны-зынла иатәамбаӡакәан ирҳәо ахшыҩҵак, ари аҳәынҭқарраҿ аҭыԥ амазар ҟалаӡом, избан акәзар, ишуҳәаз еиԥш, абри егьырҭ зегьы ҳарҟәаҵп, зегь раасҭа иаҳзааигәаз аҭоурых, 30-тәи, 40-тәи ашықәсқәа рҿынӡа зегь аныркыз ашьҭахь, абри аҩыза аҵеи еиҵагыланы, нас ҳара ҳабиԥара анааи, абас ҟаҳҵартә еиԥш ҳазназгаз, урҭ рҿаԥхьа нас ҳара иҟаҳҵо, нас ҳашԥаҟало? Ҿырԥштәқәа рацәами, ахаҵареи ахшыҩлаҵареи ҟаҵаны, амҩаду ахь ҳашкылсыз? Аҳәара аҭахым, ҳашколқәа аныркыз, ҳбызшәа анаҳҿыхыз, арҭ аиҳәшьцәа шьаҟрылауаа ирылшаз. Уи аума ашьҭахь, ҳара уажә зны-зынла ажәлар лассы-лассы иҳаргәамҵлоит, егьиутәуп акәымзар, убарҭ рышьҭахь иааиуазгьы еиҵагылаз зегьы ари ашәҟәы ду, аԥсуа шәҟәы ҳәа иаҳҳәо анаҟалоз, 10 шықәса иныҟәаҳгозоума? Абри зегьы ус баша-маша иҟаӡамызт, избан акәзар, ус баша-маша ҟалашьа иуӡом. Аиҵааӡара ыҟамкәа, ахьаа ыҟамкәа, егьи ҳабацо, ҳхы бахуа ҳаихәыцуаз роуп абри аҩыза ашәҟәы зыҩыз. Сара уамак ала исгәаԥхеит, абыржәы ааигәа абра Артур Аншба, нас, изыҩуаз, иавагылаз, инихцәа. Аԥсуа шәҟәы 130-ҩык аҭоурых. Инихцәажәоз. Дара ҿахит, иқәлацәа. Дабанӡазыҟаҵаз дырралагьы, иара ус, агәаӷьра аганахьалоума, абни аԥсуа иҟазшьақәа зегьы иара иҿы иааԥшны иҟамзи ҳәа инихцәажәоз, абас еизгәдуны. Нас, ҳара аҭоурых иагәылаԥшны абри аҩыза ашәҟәы иит. Усҟан ажәлар ирҳәоз убри акәын, ҳаҷкәынцәа уа шәыҟами, аҵарауаа, шәара ишәҳәо аҿы ҳаҟами ҳәа ауп ирҳәоз. Ҳара усҟан илеины лассы-лассы ас ҟаҵатәуп, ас ҟаҵатәуп ҳәа акәымкәа, абри ныҟәызго иҟазароуп есымша. Абри шәдырраҭа ахшыҩлаҵара ҳанышәҳәа, уи нас иахьатәи абиԥара ҳара азин ҳамаӡам абарҭ иаҳзааргаз абраанӡа, абра аангылашьа ихаҳарҭәаароуп, иҵегь еиӷьаҳтәроуп, акәымзар дара зегь ақәырҵеит. Заҭамыз, зыԥсы ақәызҵаз дҟалеит, ихычмаҩыз иахаз дҟалеит, аха рхықәкы убри ауп. Ҳара хықәкыс иҳамеи ҳәа азҵаарақәа сыргылар сҭахуп сара. Избан акәзар, абри Фазил Искандер, абри 80-тәи ашықәсқәа Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы абас инуадаҩха, нас, интервиук имырхон, изҵааит, ишԥаҟаҵатәу ҳәа. Аҳәынҭқарра ламыс дарыла иузыргылаӡом, иҳәеит. Уи еиҳау егьыҟамзар ҟалап. Дос ҳахьыҟоу, ламысла ҳхы ҳаиааины, ҳазҿу аус аҿы ҳдырра иацҵаны, ҳанынҭыҵуагьы ҳаԥхамшьо ҳзанааҭ аҿы. Абри аныҟаҳамҵо, уи иарбан хәҭазаалак, аҳәынҭқарра ҵлоуп. Агәыцә, амахәҭақәа, абӷьы, уи шәҭразы иаҭаху ҳамдыруеи, абас ҟаҳҵароуп, сгәанала. Абра уззааҭгылаз ашәҟәы, 78 шықәса рзы ииз, иахьатәи арыцхәгьы иадҳәалоуп, иахьатәи амшгьы иадҳәалоуп уи. Иџьоушьаша убри абжәы ианалацәажәоз, иара усҟангьы ианеиҿыркаауаз, убри аҩыза ахшыҩҿак ыҟан, уи ааигәа Олег Дамениа иҳәон. Абри аҭакԥхықәрагьы аидеиагьы згаз аинтеллигенциа рыхәҭак. Аха уи аиҳабыратәи инагаз ауаа уи иаламырхәӡакәан, аҭакԥхықәра дара иганы, дара иахьынӡарылшоз азҵаара ықәыргыланы, ашәҟәы шьны, иахаҵгыланы, нас уигьы иахылҿиаауаз усҟан ашәарҭарақәа рацәаны иҟамзи, амҩа ианысит, зегьы алармыхәӡакәан, ахәҭак. Нас, аха аԥынгыла ӷәӷәа аниу, уи ахьчара анаҭахха, дара ртәы ҟарҵеит. Нас ажәлар гылан ирыхьчеит. Абас еиԥш иҟаз аҭоурыхтә ҿырԥштәқәа иашаны ахәшьара аҭаны, иашаны иҭҵааны, уи анаҩс ахархәара аҭахуп. Уажә иахьатәи аҭагылазаашьаҿы уи иаанагаз, иахьа аԥсуара аума, егьырҭ аҳәынҭқарратә, ҳуаажәларраҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбаразы асистема ыҟоуп, аҳәынҭқарра ыҟоуп, аҵара министр ыҟоуп, акультура министр ыҟоуп, зегьы аԥсуаа рнапаҿы иҟоуп. Уаанӡа шьоук ҳԥырхаганы зегь ҳнапаҿы иҟоуп. Убри иахҟьазар ҟалап абри ауаажәларагьы, аинтеллигенциагьы, аԥсуаа рнапаҿы иҟазар, ҳара уи ҷыдала џьабаа заҳбо, знапаҿы иҟоу, знапы иану, маҵурала знапы иану убри мҩаԥыргоит ҳәа. Абас аинтеллигенциа ԥшны итәоузшәа, аҳәынҭқар аганахьала зегь ҟарҵоит, ишақәнаго иҟарҵоит ҳәа. Абас абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡами? Уи аҩыза аҭагылазаашьа. Аицынхара, аиццәаӷәара зегьы алахәны иҟаӡам ҳәа сгәы иабоит сара. Ааи. Ҳәара аҭахума, хәыҷык рыцҳарас иҟаз убри алхратәы ауаа шеиҟәнашаз еиԥш, аинтеллигенциагьы иҟәнашеит. Ҳара дызусҭазаалак аиҳабырахь инеиуа, са дыстәуп, уа дутәуп ҳәа акәымкәа, абри инеиуа иԥха, ибза, дабанӡа зыҟаҵо, зыҟаҵоу, игәаӷьра банӡаҟоу, абри амҩа шилаҳхыз ишахәҭоу инагӡома ҳәа, абас ҳаицнеироуп ҳаззегьы. Ари аӡәы дитәуп, ари аӡәы дитәуп ҳәа акәымкәа, убрахь ҳмааикәа, уалла ҭынхала ҳара аԥсуаа ҳамацара ҳанхеит ҳәа, аиҳабырахь ауаа анаҳашьҭоу ҳалагар, адепутатрахьоума, аҳәынҭқаррахьоума, убри иахҟьаны иахьакәым ҳкылнагоит. Аидеиа амаҵура акәымкәан, амаҵура агара ахь. Амаҵура агарахьоуми, ишԥасылымшо ҳәа, ушьҭа, сыздыруам, ҭакԥхықәра дуӡӡами иара, изакәызаалак саҭамыз аҩнаҭаҿы, аԥшәма аҩнаҭаҿы иныҟәигарыз абыржәы, шԥосҳәари, сынтәа аамҭа шԥаҟало ҳәа дхәыцуан. Арҩарахома, ӡысаамҭахома, аԥхьа хәыҷык сцәаӷәап, уи иамур аҩбатәи лаҵаны ҳәа абас дымхәыцуеи анхаҩы? Адгьыл дацәажәозароуп анхаҩы. Уи убри аҩыза убас мацара ихәыцуазароуп, аԥшәма дыруп иҳагу. Иахьабалак ҭыԥцыԥхьаӡа. Аҳа, уажәы Шьалуа Денис-иԥа ииҳәаз ажәа. Ааи. Ахшыҩҵак. Ахшыҩҵак абри абжьы ииҳәоз, дӷьаҵәыӷьаҵәуа изиҳәоз убри ауп. Аҭагылазаашьа адырра, аԥшәма аанкылара. Уара ақыҭа ухагылазар иудыруазароуп уқыҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа, ухы иагурхароуп, уԥсы иагурхароуп аус ҟаларазы. Нас, аҳәынҭқарра аганахьала амаҵурақәа иҟоу зегьы инарҷыданы, ауаажәлар аганахьала аусеицура еицымҩаԥысроума, азеиԥштә уаажәларратә ҳәынҭқарратә зҵаарақәа рыла? Или мамзаргьы аҳәынҭқарраҿы знапы иану убырҭ иҟарҵароуп, ҳара ҳаԥшлоит уи иалҵуа ҳәа. Уаҩы изыҟаӡам, иарбан ҳәынҭқарразаалак саҭоумҵан, абра Урыстәыла акультура аганахьала хазы имоуп гәыԥк иҵазҳәо, Ақыҭанхамҩа аганахьала гәыԥк имоуп иҵызҳәо, аха урҭ зус здыруа. Абри аҿоума, абри аҿоума, ҽнакала имхәыцкәа, рхы иазымхәыцкәа, рхы иаиааины, убри агәыԥ, абри амҩа ҳақәуп ҳәа ирҳәо, иарбан хырхарҭазаалак ҳҳәынҭқарраҿы, ҵарала, дыррала иҭҵааны иҟаҳамҵакәа, дус ихы иааҭашәо ҟаиҵо, дус ихы, уи убас ианыҟалалакгьы, ани идырра азымхозар, ихала даскьарашәа сгәы иабоит сара. Абри аҩыза алыхәҭа икылхтәуп, иаҳа аԥсуаа ирымҳәои, рызегь алыхәҭа икылхтәуп. Иарбан хырхарҭазаалак. Абри аҵыхәтәан иуҳәаз ахшыҩҵак, ган рацәала апроблема аӡбара азы ауаа, зыҟаҵара змоу, ҷыдала аҵарадырра змоу, аԥышәа змоу рхархәара. Абри иазаҳкып аҩбатәи анҵамҭа, уаҟа уи ажәытә аҿатәгьы уи ахархәара шамаз ҳәа рҳәоит. Режиссиор. Зегь реиҳа сара схы-сгәаҿы инхаз абри ажәлар рҽеидкылара, аамҭа анбааԥсызгьы рҽеидыркылон ӷәӷәала. Абри аԥсуа ҵасла, ахьӡи ахьымӡӷи апринцип ала, иара Аԥсны аҳ регионцыԥхьаӡа Бзыԥын, Абжьыуаа, Самырзаҟан, егьи абарҭ ауаа ахатәрақәа ҳәа иҟоу, абри ажәлар ыҟами, абарҭ рныс ззырҳәоз иҟаз, абанҭ идкыланы акәын ыҟами аус шиуаз, проблемак анцәырҵлак. Убарҭ ауаа ахатәрақәа убас иҟан. Ну, абри аныхаԥааҩ иеиԥш акәын рхы шымҩаԥыргоз. Урҭ рыламыс цқьазар акәын, раамсҭа шәара ыҟазар акәын, ражәа ҟәыш ыҟазар акәын, дара рхаҭара рҭаацәа инаркны, аӡәы илабжьуазар ыҟам, уара дызлабжьаӡо снаҳарымҳәаратәа, абас заҳаҭыр ыҟаз акәын. Урҭ егьырацәаӡамызт, аха урҭ ирҳәаз, абри аҳәынҭқар иҳәазшәа еиԥш ыҟами, ажәлар ахаҵгылуан. Абри ианакәызаалак ҳтрадициаҿы иҟан. Ажәакала, ари аус ҽнактәи усӡам, шықәсыктәи усӡам, хәыҷы-хәыҷла ауаа рыхдырра аҿы инагатәуп. Рыхдырраҿы ареволиуциа ҟаҵаны, убри ада ԥсыхәа шҳамам агәра рго иҟаҵатәуп. Аԥсуара ҟауҵарц, иныҟәугарц азы уара ухы раԥхьа иргылан иагужьроуп. Џьара материальноума, даҽакоума, ухы иагыжьны аԥсуара ианацуҵалак, аԥсуара ианагумыжьлак, уи зегьы ирбоит, ираҳауеит, пату ақәырҵоит. Абри ахшыҩҵак, уи аԥхьа иуҳәаз ахшыҩҵак. Абас аԥышәа змоу ауаа, хырхарҭала, аԥсҭазаара амахәҭақәа, аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегь рыла рхархәара. Урҭ аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иҟоуп. Аха ԥасагьы уи ахшыҩҵак уҳәеит, абри аполитикатә партиахьқәа ҳаниас, аиҳабыреи аоппозициеи амҩахьла ҳаниас, ари аҩнуҵаҟа амал иҳамаз, аԥышәа змаз ауаа командала еизшаны иҟалеит. Арҭ ирылшо арҭ ацклаԥшуеит, аха арҭ ацхрааӡом. Ҭыԥқәа анырԥсахлак еиҭа ус. Аицынхара ыҟаӡам. Ус, иҟаҵатәи абарҭ амчқәа реизакразы. Иҟаҵатәи алхра, иарбанзаалак аҩаӡара ашьҭахь алхра анымҩаԥыслак аҭыԥаҿы, ақыҭаҿы ауаа аус еицырурц. Аӡәи-аӡәи еихылаԥшны, амаҵура ихы ишаирхәо иахылаԥшуа, аха еицынхартә еиԥш. Жәытә аԥышәа, ҿатә аԥышәа, ну, сыздыруам, ҳара иаҳтәым, аха нас иахьа аԥышәа, аԥсҭазаараҿы аус зуа аполитикатә партиақәа рԥышәа иҳанаҳәеи 20 шықәсатәи ҳусура? Апартиақәа рганахьала уалацәажәозар, уа ԥышәа ҳәа даара узықәгәыӷуа ԥышәа ҟамлаӡеит. Апартиақәа анеиҿкаахо, аусура ианалаго, абри алхра ааигәара аамҭа анааилак ауп. Ус акәзар, уи аус амуазар ҟалап. Алхраҿы ианааилак, Абри дцароуп ҳәа, гәыԥқәа еизаны уа ианатәоит, ари дцароуп ҳәа. Ус акәымкәа, ари бзианы иҳәеит уажәы Никәа. Зажәа лнагоз ыҟамзи? Урҭ ахаангьы аҳәынҭқарра иадҳәалаӡамызт. Урҭ ихьԥшымыз, зхатә гәаанагара зҳәоз, абас ҳамцар, абри амҩа ҳахҟьар, ҳԥеиԥш даҽакала ицар ҟалоит ҳәа, абас згәы иаанагақәо рацәоуп. Убырҭ рызегьы ааидкыланы, сыздыруам, иара алхратә, ҳара ҳалхшьеи, ҳара ҳдунеихәаԥшреи еинымаалошәа збоит сара, Руслан, са усызҵааҵәҟьозар. Ҳара абри алхратә система ҳа ҳазҿуи аԥсуа ихәыцшьеи, избан акәзар, аԥсуа ахаан амаҵзура сҭахуп ҳәа иҳәаӡомызт. Аԥсуа амаҵзура идыргылон. Уара уи са саԥсам ҳәа егьиҳәаргьы, иаԥсоу далхны, хьаҳәа-ԥаҳәа имаӡамкәа, абриоуп ҳныҟәызго ҳәа, уи қыҭоума, ақыҭаҿ далырхузма, уи араионаҿ далырхузма, абас акәын ишыҟаз. Ну, убри аҩыза акультура ҳаԥсҭазаарахь ихынҳәырц азыҳәан. Ну, зганкахьала уи азакәан аҿы иузанҵом. Иузанҵом, ааи. Аха ауаажәлар рҿы иҟаҵатәи. Ауаажәлар рҿы, абни сара исҳәаз, убыс гәыԥк ыҟазароуп. Здырра бзиоу, иарбан ган махәҭазаалак, иарбан ганзаалакгьы, абарҭ ҳнеиуеит ҳәа згәы иҭоу, абарҭ ирҿымцәажәарада ԥсыхәа рымамкәа, нас иарбан ҳәаау ҳазхысуа, иарбан ҳәаау ҳазхымсуа ҳәа, абрахь ахь ҳкылымскәа, ара хәыҷӡак, ани дзакәу, уҳәан-сҳәанла, аҳәынҵәеиқәҭәарала аҳәынҭқаррахьгьы неир ҟалом, са сақәшаҳаҭӡам уи. Пату иқәҵалара ҟалароуп. Аха убри, амни, абарҭ аҳәынҭқарратә маҵурахьы, ақыҭатә маҵура инаркны ҳахьынӡа инарԥхьарц зылшо ауаа. Убырҭ алыхәҭа икылсхуа зусҭада, урҭ еиҿызкаауада? Ҳара иҿаҳкаароуп. Ҳара уажәы ақыҭаҿ инхо, ақыҭаҿ ибзианы дрымдыруеи? Ара аԥхьа Шала Денис-иԥа ииҳәоз, амла иаку дыҟаны, егьи ахьҭа иаку дыҟаны, ақыҭа аиҳабы ҭынчны дмыцәозароуп, имҳәеи? Абарҭ дара зегьы еибамдыруа, нас, зегьы ҳмырӡыр, абас ҳхәыцны абриоуп иҳаҟоу ҳәа, ахеилыккарада уаҳа ԥсыхәа амаӡам, егьыс ҽакала ԥсыхәа амаӡам. Ну, уаанӡа ауаа, ара Никәалагьы иҳәон, Аԥсны аҳ ауаа нагақәа идкыланы ус дахәаԥшуан ҳәа. Ҳара ҳхаан асовет аамҭазы уи Аԥсны анапхгараҿы иҟаз апартиатә маӡаныҟәгаҩцәа урҭ ракәӡамызт еиҿызкаауаз, иаҳҳәап, аԥсуа шәҟәы, мамзаргьы жәлар рфорум. Аха убри зхахьы изго аиҿкаарала изыӡбырц зықәнаго иҟазароуми? Аԥсуа интеллигенциа, ҳазлалагаз. Ҳахьцо уахь акәӡам ҳазҳәо, иахьцатәу абрахь ауп ҳазҳәо, згәы зыхьуа, зхы зыхьуа, абри шуҳәо еиԥш, рыхшыҩ неилаҵаны, ушьҭа иазхоуп ҳазҳәо дыҟазароуп. Ушьҭа иаҳҭахугьы абриоуп, иаҳҭахугьы абриоуп ҳәа абра иазааироуп. Уаҳа даҽакала сара даҽа мҩак збаӡом. Даҽазныкгьы еиҭасҳәап, уи иашоуп иуҳәаз, суқәшаҳаҭуп, уи ахшыҩҵак. Аха убырҭ иахьа уаҩыза аиҿкаара ҳамаӡам, усоуми? Аха иҟаҵатәи убри аҩыза аиҿкаара ҟаларц азыҳәан? Иарбан институту уи аԥызҵарц изықәнаго? Убра еизоу амчрахьгьы зхы змырхәо иакәзароуп, са усызҵааҵәҟьозар. Хымԥада, хымԥада. Ихьԥшым аӡәы иакәзароуп, сара уаҵәы исоуи, убри сҳәар, абас азҵаара ықәсыргылар абрахь уажәы аҳәынҭқаррахь инеиуа иахь, нас уаҵәы дышԥасыхәаԥшуа ҳәа акәымкәа, гәык-ԥсыкала нахьхьынтә иааҳгоз, нахьхьнатә, нахьхьнатә, иагьа уадаҩра ҳҭагылазаргьы, Ара жәаԥхьа уасымҳәози, арахь ҳаҩналаанӡа 1935 шықәса рзы Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дцеит, аҵара зҵоз Москва. Рҿы днеин, ҳшәызԥшуп Аԥсны, амала Аԥсны шәаннеилакгьы, ҳара ҳаԥсуара, ҳара ҳакадемиа, ҳара ҳдунеихәаԥшра здыруа Аԥсны иҟоу иоума, атәымнарцә, Ҭырқәтәыла иҟоума, еизганы аԥсуа академиа ҟаҳҵароуп ҳәа. Абас ихәыцуан. Нас уажәахьы ус ҳмхәыцыр азин ҳамоума иахьа ҳара, уҩыза аҭагылазаашьа ахаан иаҳмоуӡацызт ҳара абыржә иахьа ҳхьыԥшымны аҳәынҭқарра ҳаман ҳаныҟала. Иахьа иалаҳмырго есышықәса иҳашьҭоит. Сара иахьынӡаздыруа аҵара иаҳшьҭхьоу рацәаҩӡоуп. Абарҭ ахалаԥшра рҭаны урҭ ааганы аҭагылазаашьа рыҭатәми абра, абарҭ роуп ажәлар рымаҵ зуша. Урҭ зегьы ыҟоуп, аинститут ыҟоуп, академиа ыҟоуп, иреиҳаӡоу амаҵурақәа ыҟоуп, аҳәынҭқарра ыҟоуп, уи амахәҭақәа ыҟоуп, апарламент ыҟоуп, аусбара ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Аха убырҭ зегьы русушьа иҵегь лҵшәа аманы, иҵегь аидеиа ауаагьы аднаԥхьало, абарҭгьы ҳрыцхраандаз ҳәа, ацҳа ицыҟаҳҵандаз ҳәа. Убри аҩыза агәаҳәара, убри аҩыза апроцесс ыҟаӡам. Аиҳабыраҿ иҟоу агханба арахь шьоук ҳаԥшуп, егьырҭ даҽакы ирыԥшуп. Убасшәа, убри аҩыза агәаанагара гха сахьоу сыздыруам. Ус иҟалеит, избан акәзар, зныктәи алхра, ҩынтәтәи алхра, хынтәтәи алхрала, нас, ажәлар ахжьақәаз рацәахеит. Ажәлар ргәы хкаҳаз рацәахеит, арҭ анс ҳҳәан иалымҵт, ас ҳҳәан иалымҵт, ас ҳҳәан иалымҵт ҳәа. Абарҭқәа ҟамларазы, сеидру, Ҭардрыгьы исҳәо убриоуп, иҟазароуп убас еиԥш ауаа, сыздыруам, рхы ақәырҵозаргьы, аԥсуа интеллигенциа ҳамҳәеи, рхы ақәырҵозаргьы, абри абасоуп, абри абасоуп, абри абасоуп ҳәа ус хҭҳәаала акәымкәа, усла ицәажәо. Абри абас изыҟалеи? Иахьа абри ҟаланы, абри иахьа уажәраанӡа ара иҭыԥаҿ дзыҟеи? Аӡә дамырхзар, уи ихәҭаз дзақәымшәеи? Уи ҳара аӡә дҭаҳкуа, аӡәы ҳаиқәымчуаз акәӡам, аха ус иҟамлакәа, алеишәа ҟалашьа амаӡам. Ари ииҳәоз аԥсуа леишәоуп. Уажә саҭамыз Иапониа еивагылан ицоит адоуҳатә культуреи аҳәынҭқарра ргылареи. Ҳара ҳажәларгьы ҳара иазыҟаҳҵароуп, ҳара ишьҭаҳхроуп, ҳара иҳааӡароуп. Убри аҩаӡарахь иҩаган ҳаналамга, уахь ҳлаҟәны аус ҳаҟазаат ҳакәӡам, аҳәынҭқарра шьала икәабаны иаҳзаазгаз рус ԥхасҭамхаразы ҳазегьы аӡәгьы ҳхы ҳамеигӡароуп уи аганахьала. Убри азоуп са изысҳәо, аӡәы ихахьгьы игәахьгьы имааиаат, ҳазныҟәгома ари аҳәынҭқарра, ныҟәгашьа ҳақәымшәаӡеи ҳәа, уи ҟалашьа амаӡам. Араанӡа иаҳзаазгаз, ишааргаз ҳамдыруеи, ҳажәлар ирхыргаз ҳамдыруеи, иахьа даара иуадаҩӡоуп. Ус, аҵәы игәыдҳҵаратә, аҳәынҵәы игәыдҳҵаратә ҳакәша-мыкәша иҟоу ҳазхәыцӡом. Акәымзар убас ирлас-ырласны ахҭысқәа мҩаԥысуеит, амни аибашьра ианалагоз. Владислав Григори-иԥа ҳгәынхәҵысҭа, аԥсуа игәынхәҵысҭа ааиртит. Ҳашмилаҭыз агәра ҳиргеит. Ҳашԥсуааз. Адоуҳа аатит убасҟан. Убри аибашьраҿы адоуҳа аатны, абасҟак шасыс ауаа рхы ақәҳҵазар, аибашьра ашьҭахь аҭынчраҿы ианҳаламша, уи хьымӡӷуп. Убри шьҭаҳхратә ҳхы ҳаиааироуп. Аԥсуа жәаԥҟа бзиа ыҟами, ауаҩы ихы дамаиааикәа дзаԥшәымахаӡом. Иҭабуп. Ҳаиасуеит ҳдырраҭара ахԥатәи ахәҭахьы, уи иаҳа конкретла атеатр иахьа аԥсуа ԥсҭазаараҿы, аԥсуа ԥсҭазаараҿы абиԥарақәа атеатр аҿы иҟаз убырҭ азеиԥш аԥсуа ҳәынҭқарраҿы, акультураҿы аныррас иҟарҵоз, убри хәыҷык ҳалацәажәар сҭахуп, ахԥатәи ҳанҵамҭа ҳахәаԥшып. Иахьа ҳара иаҳзымуаз зегьы аибашьра иҟалаз иақәҳажьуан. Уигьы иашаӡам, дад. Доусы илшо ала аус иуроуп. Ҳәарас иаҭахузеи, арыцҳара ҳҭагылоуп. Аиҳаракгьы аекономиатә арыцҳара. Абри ауп ҳара ҳҭагылоуп. Дад, шьоукы-шьоукы убас изҳәақәагьы ыҟоуп. Дад, урҭ ԥсуаауп, тәым милаҭӡам. Иахьа ҳазлеиԥшымзи, мамоу, дад. Ус ҳаҟаӡам. Уи еидкылашьа амаӡам. Усҟан ҳара ҳҵеицәа иреиӷьыз ыҟам, иҭахон, ашьа каҭәон. Ус анакәха, дад, иахьа ҳара афатә ажәтә азын, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаилахоуп. Аха урҭ еидкылашьа ҳамаӡам. Убас егьыҟазаргьы, аҟазара атәык ала шәыҟоуп. Еснагь уԥшаар ҟалоит, ак зыҟоумҵо, злашьақәырӷәӷәо ахшыҩҵакқәа. Аамҭа иадугылар ҟалоит, иара ишиҳәаз еиԥш, Шәарах ду, зегьы аибашьрахь ииаҳгар ҟалоит, зегьы аекономикатә ҭагылазаашьахь ииаҳгар ҟалоит, аха ауаҩы гәык-ԥсыкала идеиас данықәԥо, уи дзиааиуа амчқәа рацәоуп. Убри аҟынтәи акультура иалшо ҳәа ииҳәаз. Абри Тҟәарчал 95, 16 рзы ииҳәаз, аиԥылараҿы ииҳәаз ажәоуп. Иахьа атеатр иалшо. Аиҳабатәи абиԥара ирылшоз, шәара уажәы ишәылшо, шәышьҭахь иааиуа ирылшо. Арҭ атеатр ала иуӡбо, иуҳәо, ныррас иҟоуҵо еилкаауп. Ну, ҳәара аҭахума, Шәарах Абзагә-иԥа, дара акорифеицәа зегьы, сара аӡәгьы деилысхыр сҭахӡам, Лио Касланӡиа иоума, Азиз иоума, дара Минадорраа егьи зегьы, арҭ абри адоуҳатә хәышҭаараҿы ирылдыршаз уамаӡоуп. Абарҭ уажәраанӡа ҳазлацәажәоз аамҭа еиқәаҵәақәа роума, зегьы ҳазхысыз зегьы аҿы иҟан аамҭакы ҳтеатр аҿы ахәмарра азин анрымамыз, аха нас уи ҳбызшәа анакыз зегьы аныҟаз ауп, аха рхы ииааины, абыржәы ииҳәаз ауп. Ҳбызшәа мыӡында ҳақыҭақәа уардынла ирылан. Аԥсуа ихдырра мыӡроуп. Аԥсуа аҵара изнаҳгароуп, адырра изнаҳгароуп ҳәа иныҟәызгоз роуп арҭ. Арҭ иаша цқьаны ԥсабарала баҩхатәра ду рылан. Уи адагьы иара ами аԥхьатәи астудиа ҳазҿу арҵаҩ бзиа Домогаров ҳәа абри Станиславски иҵаҩы, арҭ даара рзанааҭ ҭызҵааз. Арҭ рзанааҭ аганахьала даара хшыҩлагьы, дырралагьы, баҩхатәралагьы, зегь рыла рзанааҭ иазҟазан. Нас иара атеатр иааҟанаҵо атәы ҳҳәозар, аполитикцәа 10 шықәсала иҟарҵо атеатр ҽнак уахыкала спектакльгьы ҟанаҵар ҟалоит. Ҵакыс иқәургыло, ужәлар ируҳәарц иуҭаху, азнагашьа, сахьаркырала, уабанӡа ҳараку, уара уххь узхәныгома, абарҭқәа ракәын дара ҳа ҳахь ииргоз. Сара ус исынасыԥхт санааи, абарҭ аус рыцзуратәы аԥхьатәи сшьаҿақәа ныҟасҵоз. Убысҟаноуп ианеилыскаа, занааҭ анак сдырҵақәан, ԥшьбаҟа шықәса Қарҭгьы, аха еилыскааит ҿыц. Схы саиааины, ҿыц схы ргәамҵны, дәықәымларада ԥсыхәа умамкәа, абас еиԥш аҭагылазаашьа иаразнак избеит. Избан акәзар, убасҟак идуқәан дара. Лео Касланӡе апремиера ҟалаанӡа аспектакль аҿы нас ҳахәамԥшуаз аԥхьа асахьаркыратә совет еизганы, знык дҩықәыԥсны чҳарала иубон, иақәҿиоу аспектакль, иақәымҿиоу. Уа ахцәажәарагьы аҭахӡамызт. Арҭ убасҟак иҵаулан, убасҟак еилыркаауан ажәлар ргәы иалоу. Урҭ нас ас ианиасуазгьы абри ақалақь аҿы, риасрагьы акы аҳәон, рыхԥшаҟа. Иахьатәи абиԥара аҿар, шәара шәабиԥаразгьы, сгәы иаанагоит, ус рҳәарц рылшон. Иахьа абас иаӡәымкәан еиқәыԥхьаӡаша ахьӡ зырҳаз ҟазарыла аԥсуа театр аҿы иҟоуп. Хымԥада, уи абиԥарақәа зегьы еснагь ирымазаауан. Аха убри иԥымкрада иаауама? Мамзаргьы убри, убарҭ шәара ахьӡ ишәырҳаз атеатр аҿы убри инагӡаны ахархәара амоума? Ауаа ирнырыртә еиԥш, репертуарала ирнырыртә еиԥш, даҽакала, ауаажәларратә усурала ирнырыртә еиԥш. Ҳәара аҭахума, нас, арҭ адуқәа рашьҭахь биԥарала еимыздаз удыруеит урҭ, Нырбираа, дара, Алиоша Ермоловраа, Еҭерраа, Викараагьы, нас, урҭ ирымардеит. Уи даҽа ԥснычҳарак акын, даҽа ҩаӡарак ахь ихәнаратәы арҭгьы ирыцхрааит. Дара, ашьаҭа зкыз. Уи ашьҭахь даҽа гәыԥкгьы ааит. Урҭ зынӡа, иаша ҳҳәап, убри Блотиа Славик, Ақәыҩба Заур дынзлаз, урҭ рызегьы рхатә гьама рыман иаауан. Нас иара атеатргьы ахырхарҭақәа аҽаԥсахуан, зны аромантикатә фырхаҵара, нас аԥсихологиатә театр, аинтеллектуалтә театр ҳәа уи, нас аамҭа цоит, аамҭа уашьашәаланы умцар, уканажьуеит атеатр аҿы. Уи атеатр мацара акәӡам, апрозоума, иара шәара шәтелехәаԥшроума, аамҭа уаваныжьуеит. Аха аамҭа иагәаԥхап ҳәа акәӡам, аамҭа иагәаԥхап ҳәа арлахҿыхра акәымкәа, иарбан иҿыцу хшыҩҵакыс ирыдугыло ҳәа. Абас умхәыцкәа атеатр зыҟалаӡом. Нас ахыԥхьаӡара уаҩ уашьҭамлароуп ҳа ҳмилаҭ аҿы. Ахаҭабзиароуп. Ҳара ҳӡрызгада? Ҳаԥсуарагьы бжьахьамтәрак абри адырраҭараҿы иаҳҳәо зегьы дизҵааит убри интервиу аҿы Фазиль Абдул-иԥа, иунаҭеи утәыла Аԥсны ҳәа дизҵааит. Сара стәыла Аԥсны иснаҭази, шәҟәыҩҩык иаҳасабала ҳәа данизҵаа, иснаҭаз убриоуп, иҳәеит. Лаԥшыкала избаз Чагьам, иҳәеит. Убри сышәҟәыҩҩраҿ схы иархәаны, иҳәеит. Асовет ҳәынҭқарреи убри аԥсуареи иабанӡеиҿагылаз? Насгьы избон, иҳәеит, даҽа биԥарак ашьҭахь сеизымҩыр, иара ииаӡар ҳәа сшәон, иҳәеит, абни Чагьам иибаз. Исзырҩызгьы ҽакы ыҟан, иҳәеит, агәхьаагара убри, иҳәеит. Москва дыҟамзи? Абри, нас, абри ауаҩ адунеи ҳалаирҵәеит, сахьаркырала. Адунеитә культура далахәуп иара. Аиаша ҳҳәап. Аԥсуа культура. Аԥсуа культура, аԥсуа бзазашьа, аԥсуа хымҩаԥгашьа, аԥсуа леишәа, иахьантәарак аԥсуа материал ала. Аматериал. Нас ишбыкәу ҳара иахьа атеатр аҿоума, ателехәаԥшраҿоума, аҳәынҭқарра аргылараҿоума, ҳара изҳәо даҳауҵаауеит. Иаҳҳәароуп. Асцена аҟынтә исҳәароуп, сара саақәгылан, жәеинраалак иадамхаргьы саԥхьозар, сызхаԥхьо здыруан. Игәаҵаҿы инеины иасҳәароуп. Ҳазҿу иара акәӡам, ишыҟаҵатәу абасоуп. Ну, ҽакала сыԥхьа, уи сара сабџьароуп, уи сзанааҭуп. Ари уажә уареи сареи ҳаицәажәара, уи умааирада ԥсыхәа амамын уҳәа сааит ауп акәымзар, урҭқәа алабжьарақәа рҿы сара уамак сеиҿкааӡам. Суцхраауп. Сыцхраа. Суцхраауеит. Иаҳшәырбы авидеонҵамҭа Ҭемраз Чамагәуа Таиф Аџьба иажәеинраала дахьаԥхьо. Уарадари, рада гәышьа, иаҳхаагахьоу шьарда гәышьоуп, иаҳхаагахьоу ҳашәҭа гәышьам, аринахыс ҳшаҭа гәышьа. Уарадари, рада гәышьа, ма ҳқьиара гәаҭа гәышьа, уа ҳаԥсуара, ҳашьҭра мыӡуа, иахьынӡауа ҳажәла шьҭыҵуа. Уарадари, рада рҳәама, дгьыли жәҩани рылԥха-ҳама, ҷкәыни ӡӷаби еиҿшьырбалуа, хаҵеи ԥҳәыси ирҳәо еинаалуа. Уарадари, ҳҵеира иацло, уаҳшәарҭамхо, ԥашәла дацла, ианҳалымшо уи ҳахьӡаша, иааҳамданы ԥхьаҟа изгаша. Уарадари, ҳгәыӷра ҳамжьуа, иҳашьҭалан иааиуа ԥхамшьуа, уаҳаламыс, ҳҵабырг, ҳиаша, изхарҳаша, изыздырҳаша. Уарадари, ҳашәа ҿымцәуа, уарадари, ҳамца ҿымцәуа, уарадагьы, рада гәышьа, еиҭаҳәашьак ҳаҭагәышьа. Амилаҭтә идеиа рҳәоит, амилаҭ хықәкы рҳәоит, абар, иарбанзаалак Таиф Аџьба абри иажәеинраала, иарбанзаалак егьырҭ иажәеинраалақәа, хшыҩҵак, цәаҳәак, уи хықәкыс, милаҭ хықәкыс иҟоуҵартә еиԥш, убас ишьҭыхуп, убас иҳаракуп, убас игәыларшәуп. Уара уаԥхьашьагьы уи ауаҩы игәы-иҿы инеиратә, инырратә еиԥш иҟоуп. Абри ахархәара. Абри аидеиа атеатр ала анырра, иахьа иҟашәҵо иабанӡахарҭәаау, ҳара иҵегь ҳалшон. Ишәылшаратә еиԥш ажәахәы ыҟоуп, иазыҟаҵо ауаа ыҟоуп, абиԥара ыҟоуп. Ҳәара аҭахума, Руслан, нас аибашьра ашьҭахь иҟақәаз атеатр аҿы, нас аибашьраҿ иҟанаҵаз ауп исҳәарц исҭаху уажәшьҭа. Мамоу, Шәарах ииҳәаз ухоумыршҭын, аибашьра иадымҵан. Иҟанаҵаз ҳәа, иара атеатр иалшаз ҳәа, убри ауп изысҳәо. Хара иахәыцуаз аҳәынҭқар дҳамамзи. Аибашьра анҵәамҭаз ҳазегь ҳҭигеит. Шәцароуп аҳҭнықалақь Москва, Санкт-Петербург, арҭ еибашьуеит, аха акультура дугь рымоуп ҳәа. Уи иаҳәаз рацәахеит. Изысҳәо, убри ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь, убас аспектакльқәа ҳаман ҳцон ҳара, абри Ваниа ихор еиҿикааз ҳаспектакльқәа наваргылан ажәлар етнографиатә хор. Ҳахьнеилакгьы, непризнанная республика, признанный театр ҳәа рҳәо аҟынӡа, гьамала ҳахьнеиуаз аӡәы ҳаицәыԥхамшьо, нас усҟантәи ҳҭагылазаашьақәа удыруеит, аблокада аныҟазоума, егьиума, ҳара ианакәызаалак шықәсык бжьы ҳмыжьӡеит. Агран-приқәа зоузгьы, ҳҳәап, Махазоума, Гәараԥаа рпиесароума, уи зегьы иҳәои, аҵеи иоуп, Паба иааӡатәу аҵеи. Ахшыҩгьы, ахшыҩ ҭазаргьы, еидҟәацыр ҳаумшәан ҳәа, абри ауп ҳазҿу ҳара иаҳҳәо. Ари иаҳуазуп. Ари ҳара иаҳҳәо ҳажәлар зегьы рзоуп. Уи ус иаауан, нахьхьынтә иаауан, адырроуп. Иахьа адырра ҳамамкәа иақәнаго, азанааҭ иақәнаго аҵареи адырреи адунеихәаԥшышьа ҳамамкәа шьаҿак џьаргьы ҳзыҟаҵаӡом. Иахьабалак амдырроуп иҳагу. Нас иҟами, иахьа хәыҷык хыбжа-ҿыбжа занааҭ здырқәо ҳаҟоуп, уи са схгьы дадкыланы исҳәоит, избан акәзар, сара иансаамҭаз анота закәыз сзымҵаӡеит, иансаамҭаз изыхәҭаз зегьы сымԥхьаӡеит, егьит, нас уи схы сыргәамҵуа, схы сыргәамҵуа акы ҟасҵеит, аха иахьатәи аамҭазы аҿар ҳмышьҭи? Абжьы саҟара сыцлан сыҟоуп, Питер иалгаз, Щукина иалгаз аҿар ҳамоуп. Уа, Ламиа-ԥҳак, дкылсит, сыздыруам, ара Инаԥҳа ҷкәын, ну, ҵыԥх иалган иаазгьы, сынтәа иаазгьы, нас, 12-ҩык аныҟалалак уи театруп. Вот дара ргьама ҳадыргылоит уажәшьҭа. Урҭгьы дара ргьамала ажәлар ирацәажәо. Нас ҳаргьы дареи ҳԥышәа хәыҷы иҳамоу нарымҳдо, ҳажәларгьы ҳа ҳахь ишьҭаҳхуа, ани зны-зынла иҳахьлоит ҳара, ус рҳәоит, уара шәеишәгәаԥхаӡом, аха ажәлар иргәаԥхоит ҳәа. Уи сара изысҳәо аӡәгьы игәы иаламсааит, аха ажәлар уи ҳа иаҳхароуп уигьы. Ахәаԥшҩы дуааӡароуп атеатр аҩаӡарахь, дыхәныгәлозароуп акәымзар, уара улбааны ақьачақьра уаналага нахыс уи ҟазараӡам ҳәа сеизыԥхьаӡоит. Усҟан ҳара хәыҷӡак имҩахаҳхьуеит. Ргьама ҳарӡуеит ахәаԥшҩы игьама ҳарӡуеит ауп иаҵанакуа. Ну, ииашаҵәҟьаны, аиаша ҳҳәозар, атеатр иҟанаҵаз ҳәа саналацәажәо аибашьра ашьҭахьгьы, акгьы ыҟаӡам. Ари, нас, уажәы атеатр еиҭашьақәыргыланы иҟалеижьҭеи, уи аԥхьа ҳлафахәқәа изакәыз удыруан, зегьы-зегьы, аха иҳалҳаршеит. Арепертуар ҟаҵаны, иарбан жәларбжьаратәу фестиваль анаалак ҳнеины, уи ашьҭахь апресс-конференциақәа раҳҭон. Излашәылшеи аиааира анырҳәоз, шәҭагылазаашьа шԥаҟоу анырҳәоз, абригьы аҳәынҭқарра иацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада. Убырҭқәа рылоуп, уи нас, уи, иаҳҳәап, аибашьра ианалагоз ибжьара аашьҭихын, дәықәылт акәымкәа ҳнеин, убра, иахьиаҭаху абри аиадарақәа аауеит, шәҟәыҟәа иқәҵаны, абарҭ аибашьцәагьы аӡәгьы амла ҳамкааит ҳәа уаӡәгьы мап имкӡеит. Абџьарк аӡәы иԥыхьашәо даналага, аибашьрахь, нас аҵыхәтәан рызегь уахь, аха аҵыхәтәан шәызегь шәабџьар абри ауп ҳәа иара арахь ҳҭыган ҳаагеит. Аха уҽахьоукыр ҟалаӡом ахаан, уҽхьоукыр ҟалаӡом иарбан усзаалак, уҳәынҭқарраҿы иншәарҭароуп. Уҳәынҭқарраҿы абас акәыназынара аныҟоу. Зегь раасҭа иныҩуеит аамҭазы аҟазара аусзуҩцәа раԥхьа уи ақәҿырҭроуп. Иахьа са сгәаныла, Аԥсны хықәкыла Аҟәа убри аҩыза атеатртә ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуеит, уи зегьы ирыхькьысроуп. Уи иарҿиароуп, убрантәи ицарц алшоит ҿыц, иҿыцу акы. Избан акәзар, изыҟалом иахьа аурыс театр аҿы имҩаԥысуа, аԥсуа театр аҿгьы иалагароуп. Уи ада ԥсыхәа араҟа иҟоуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа, абри аицлабра бзиа арҿиарахьы, аҩаӡарахьы, нас ажәлар рҿы, аҳәынҭқарраҿы иҟоу ахь аҭагылазаашьа анырра ҟанаҵартә еиԥш, абрахь икылсроуп, убри сара сақәгәыӷуп. Амҩа иқәуп, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, Руслан, абыржәы нас Нодар иааира Ҷамба, нас атеатр акәша-мыкәша ауҳәынҵҳәан адәахьы идәылгатәыми, егьи занааҭла, занааҭ бызшәала иӡбатәуи еилҳарганы, уаҩышәала аусурахь ҳхы рханы, ани имцхәу, ҳаргьы ҳмыхәо, ҳажәларгьы ҳҳәынҭқаррагьы рмыхәо ҳаҟәыҵны, аԥхьа ҳаргылаз, 80-тәи ашықәсқәа инадыркны аԥхьа игылан иҳамаз ҳрепертуар, зыхшыҩ зрыцҳароу, аԥсҭазаара ԥхыӡуп, Аԥсҳа Леуан, Амра хара ашәахәақәа, абарҭқәа зегьы нҭҳарбоз акрыҭәааны, иарбан Ԥсҳау Леону, дабаҟаз ҳәа ианҳамаркуз, абарҭқәа зегьы илиршеит ақәаҩба убри апериод аҿы, убасҟак, убри ренессансын ҳәа са иазысԥхьаӡоит, уа атеатр азы мацара акәым, ҳлитератураҿгьы ацәырҵрақәа иҟалаз, ҳмузыкаҿы дара ҳансамбльқәа рынҭыҵрагьы, ну, зегь рыла ҳманшәалан убасҟан. Убрахь ҳахәнароуп. Уажәы аҿар ааира иабзоураны, уажәы аурыс театр аҿы имҩаԥысуа иабзоураны, абри аԥсуа театр аҿы шаҟа аамҭа аҭаххари, уи, аԥсуа театр аҿы, ну, уи ҟалоит, ишԥаҟамло? Аҭарчеи шәҿы иҟоуп. Аҭарчеи аҵҟьара аҭахуп. Аҭырчеи, абра ахәыҷқәагьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Ну, ириааироуп, уажәы ашықәс инаркны, нас уи атеатр иацу спектакль ықәыргыларазы, иахьатәи аамҭазы, уа аԥарагьы аҭахуп, ҽакгьы аҭахуп, иахьа аӡыргараз уигьы акы аҭахуп, ҽакгьы аҭахуп. Абас абиуџьет адкылара идырбжьара ҳабжьахеит, аха уеизгьы аанкыла ыҟаӡам. Ҩба-хԥа спектакль шьақәҳаргылахьеит, аҿыц ҳалагаразы аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит ашықәс ашьҭахь. Аҿар иааиз рызегьы егьырҭ аспектакльқәа ҳара ҳшыхәмаруаз акәымкәа, дара рыблала ихәмаруа иалагт. Аспектакльқәа ҿыцхт, ажәларгьы аныҟәара иалагт. Абра аҵыхәтәан абахаз зал ҭәын, заҟара сыцылт сара. Ихьаҳәт ахәаԥшцәа. Ҳәара аҭахума, уамакала Ираклиа илиршаз рацәоуп, шықәсыки ҩышықәсеи рыла аурыс театр аганахьала. Уи ҳаргьы ҳаҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иааӡаз ахәаԥшцәа ҳара ҳахьгьы иааиуеит, ҳара иҳааӡо ахәаԥшцәа иара ихь инеиуеит, абас ҳхы еибарҭәаароуп. Абас ауп акультура ԥхьаҟа ишцо, ну, дара ахәыҷқәа даара ҳаргәыӷуеит. Сгәанала, ахәаԥшҩы дмазеиуп, дызхәаԥшуа ҟалар. Даҽа бзиарак уасҳәон, нас абзиагьы ҳҳәароуми, иаҳԥеиԥшу, абыржәы Баҭал Џьапуагьы, Адгәыр Ақәыҩбагьы, Ҳаџьы Мураҭ Толстои итәы иаарласны, нас, 18-зы апремиера ҟалоит. Уи ус ирмарианы узызнеиуа аӡәы иакәӡам. Уи дара ргьамала, дара ртәы алакала иазнеиуазар акәхап, убригьы хҭысхап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иара уи ҳа ҳаҿгьы акы ықәыргылара далагозар акәхап иара. Егьи иашьа аспектакль ҿыц ҟаиҵоит ҳәа игәы иҭоуп аиҳабы, нас ари шьапыла убахьеит, ҽак убахьеит, аха ҳара инҭаҳгаз аспектакль ҳалахь аԥхӡы аазго аспектакль ыҟаӡам. Иҳахьыз аиҿкаара, абни аҳәынҭқарра зегь иахьыз ҳа ҳҿгьы иҟан, аха уажәшьҭа ҳхьышьҭрахь ҳхынҳәуа ҳаҿуп. Амин, Анцәа иҳәаат, Анцәа ду дшәыцхраа. Уара лассы-лассы асцена ду аҟнынтәи ус ҳара ателехәаԥшраҿы актиортә усура инаҷыданы ажәеинраалақәа, аԥсуа поезиа бзианы уаԥхьоит. Уажә уаха ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы уҩыза гәаҳәара умазар, уи ала иуҳәарц иуҭаху жәеинраалак уаԥхьар уҭахызар, гәахәала сузыӡырҩуп. Амала, уи заа иуасымҳәацт, аха уара уактиоруп, еснагь џьара акы угәалашәараҿы иҟазароуп. Таиф ҳаизыхынҳәыр сҭахуп, ауаа рныҳәаҿа ҳәа имоуп. Абри уаха ҳазлацәажәоз зегьы иара заа идыруазшәа абас иҟоуп, ауаа рныҳәаҿа ахьӡуп. Гәыбӷан сырҭааит уи азыҳәан, аха исҳәароуп инҳәоҭха, ажәлар ракәым уаа сныҳәоит сара ҷыдала иахьа. Избахьеит аҵабырг шрычҳәо, мшынҵас ажәлар еилашны, рҵеицәа иреиӷьу аӡәы ихьыршьуа сгәы ҭаԥырҽхьеит аҽазны. Ажәлар дрылоуп амаҳагьа, аҵарҭышагагь убра, ажәлар дрылоуп амдырԥагьа, аҟәыш диабжьахоит иара. Амҵакьакьаҩ, ацәаҭалаҩ, амцҳәаҩ, ацәгьаҳәаҩ хазы, ҽыҵәахырҭас иманшәалан, иҟоуп ажәлар дара рзы. Ажәлар рыхьӡалоуп ишааиуа, ажәлар рныҳәаҿагь ргоит, аӡәгьы дрыцҳаршьом изиааиуа, ажәлар рымчра дадыргоит. Ажәлар нхарҭоуп дара рзыҳәан, ажәлар рчараҿ даргьы тәоуп, ажәлар ракәым ауаа сныҳәоит, ажәлар ныҳәоуп ауаа злоу. Иҭабуп даараӡа. Ас еиԥш иҟоу аԥсуа поезиа классика ахь иԥхьаӡоу Таиф иажәеинраалақәа иахьа даҽа аамҭак еиԥшымкәа ҳара ҳҭагылазаашьаҿы, шәхьышьҭрахь шәхынҳәы, шәхьышьҭрахь шәхынҳәы, агәаҽанызаара ҳаиҭоит. Убысала, иара ибзиаӡаны ииҳәаз сара аҳәынҭқар инаркны ачиновникцәа рҿаԥхьа иқәзарц исҭаху сара акоуп. Исыздыруам уара ушыԥаз, исыздыруам уара узхыԥаз. Сара сыԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥартә илаҟәымхеит. Абри амаҵурахь инеиуаз зегьы ирыманы ицалароуп. Са усызҵаауазар, убас ихәнаҳгалароуп, ҳадмырԥхашьалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп, даараӡа ҳаԥсуара Анцәа иумырӡын, ҳаԥсуара млаҟәуа Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп даараӡа ҳдырраҭара уахьалахәыз, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы. Ҳара ҳагәҭыха аҭагылазаашьа дарбанзаалакгьы Аԥсны ауаҩытәыҩса уи шибо, уи аиӷьтәразы иҟоу ахшыҩҵак, уи ахшыҩлаҵара азыҳәан ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәон, шәахьҳахәаԥшыз иҭабуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаанӡа уи ҟалоит аԥшьаша аҽны асааҭ 8 рзы. Абзиараз.